Le quartier n'est pas très sûr, mais au moins on ne viendra jamais nous chercher ici. Quoi? Je t'interdis de te marrer! Faites place, Kyoko est de retour! On a pris ce qu'on a trouvé. Eh ben, c'est pas trop tôt. Je vais enfin pouvoir ressembler à quelque chose. Tiens, et c'est ça. Hein? C'est quoi ces fringues? Oh, Monsieur Noir, t'es trop chou! C'est génial! J'ai toujours rêvé d'avoir un petit frère rien qu'à moi pour le chouchouter! La suite. Eh, sans rigoler, ça te va super bien. Moi, je trouve ça très mignon. T'es carrément un croquet, Monsieur Noir! C'est pas trop mal. Et maintenant, il faut qu'on trouve un moyen de te rendre ton apparence normale le plus vite possible. Oh, te fais pas de soucis pour moi, mon vieux. Un peu de repos, quelques bons repas, et je retrouverai la forme. Et tu comptes soigner ça comme un rhume? Connaissant Train, ça m'étonnerait que ça suffise à le guérir. L'arme avec laquelle ce docteur t'a tiré dessus n'a rien à voir avec le Shinkito et le Tao. À mon avis, c'est une arme nanotechnologique. Nanotechnologique? Ouais, j'en mettrai ma main au feu. La nanotechnologie. Mais bon, apparemment, les effets ne sont pas les mêmes que sur Eve. Eve? Nanotechnologie? Nanotechnologie? Eve? Alors ça veut dire que... Oh, moi aussi, maintenant, je peux me transformer. Transmutation! Je veux des ailes! Ah! Aïe! Sven, pourquoi ça a pas marché? Et le pire, c'est qu'il y croyait. Ah, c'est nul ce truc! Bon, bah tant pis, j'irai me balader à pied. Ah! Attends-moi, Monsieur Noir! J'arrive! Il faut tirer ça au clair, Eve.
Je vais rendre visite à Linz pour voir ce qu'elle peut m'apprendre sur cette nanotechnologie. Toi, pendant ce temps, tu surveilles les deux autres et tu veilles à ce qu'ils ne fassent pas de bêtises. Entendu. Merci, je compte sur toi. Voilà, mon petit. Merci beaucoup, madame. Au revoir. Je pense à un truc, Monsieur Noir. Maintenant qu'on a le même âge, tout le monde va croire qu'on sort ensemble, toi et moi. Il faut que je te dise, moi ça m'est égal que tu sois petit. Je te trouve très bien comme ça, quoi que disent les gens. Et d'abord, la taille on s'en fiche, ce qui compte c'est l'amour. T'as entendu? J'ai dit l'amour. Et si quelqu'un ose t'embêter, je te défendrai. Je suis invincible. D'habitude, je peux en boire 10 bouteilles. Et là, j'arrive même pas au bout de la première. Y a pas que ça qui a changé. Tout m'a l'air plus grand que d'habitude. La ville, les gens, et puis... T'as vu, je l'ai eu? Idiot, ne te réjouis pas pour si peu. Voilà ce que j'attends de toi. Écoute bien, relâche la tension dans tes épaules, prends une courte inspiration et concentre toute ton attention. Et là, tu tires. Est-ce que tout va comme tu veux, Monsieur Noir? Oh! Hé, pars pas comme ça! Oh! Allô, j'écoute. Kyoko à l'appareil. J'y crois pas, c'est toi, Mickey! Ça fait un bail qu'on ne sait pas parler. Excuse-moi, il faut que je te laisse. Je suis en rencard, là. Alors, Tim, j'attends ta réponse. Et t'as intérêt à dire oui. Vous allez déguerpir de cette usine désaffectée, oui ou non? Dans tes rêves? Quoi? T'as envie qu'il arrive malheur à cette môme? Ne touche pas à mec! Dis donc, Lastico, tu ferais mieux de faire ce qu'on te dit avant que je me fâche pour de bon. Ou alors tu préfères qu'on vous envoie en colonie de vacances dans l'autre monde, tes copains et toi? Espèce de... Qui a fait ça? Patron! Je te déconseille d'essayer de jouer les héros. Dégage. On se retrouvera, petit. Allô? Ah, Sven, c'est toi. Tu es déjà arrivé? T'as pas traîné, dis donc. Je suis presque prête. Où es-tu? Derrière toi. Yo. Tu cherches un moyen de guérir Train, c'est ça? Tu sais, dans le laboratoire de Torneo, j'ai rien découvert de concret sur les nanotechnologies. Je vois. Est-ce que l'état actuel de Train est aussi préoccupant que ça? Disons que pour l'instant, la situation n'est pas vraiment alarmante. Mais je ne peux pas garantir que ça ne va pas s'aggraver avec le temps. Oui, je comprends. D'accord, je vais voir ce que je peux trouver. Bien. Merci pour tout. Tim est de retour. Ça y est, t'es rentré. Tu es enfin de retour parmi nous, Tim. Salut. Leila. Les gangsters t'ont encore agressé? T'occupe, c'est rien. Mais enfin, tu vois bien que tu es blessé. Alors c'est toi le fameux Train. Aide-nous à combattre les gangsters. Je vois pas pourquoi je vous aiderais. Leur gang veut récupérer cette usine. Il paraît qu'ils veulent construire un parc d'attractions à la place. Ouais, et alors? Cette usine, c'est notre seule maison. On ne peut pas les laisser faire, mais on n'est pas assez fort pour se débarrasser d'eux. C'est non.
J'ai rien à voir dans cette histoire. Explique-moi, qu'est-ce que vous faites ici? Tous les enfants qui vivent dans cette usine sont orphelins. Certains ont perdu leurs parents pendant la guerre civile, d'autres ont été abandonnés. On vivait tranquillement en survivant grâce à des petits boulots, comme cireur de chaussures. Et puis un jour, le gang est arrivé. Ce sont les mêmes gangsters qui ont tué le père et la mère de Tim. Depuis ce jour, il s'est juré de les venger. C'est pas possible! Pourquoi il n'est pas là quand on a le plus besoin de lui? De qui parle-t-il? De celui qui était notre chef. Il s'agissait d'un ami très cher à nos yeux. Un ami cher. Je vous comprends. Crane, Oui, princesse? si tu ne l'aides pas, Tim ira affronter les gangsters quand même, seul s'il le faut, pour protéger les autres enfants et venger ses parents. C'est vrai? Oui. Pour venger ses parents? 117, 118, 119, 120, 121... Tu fatigues déjà? Si tu t'arrêtes, je serai obligé de tirer. 122... Tiens, bois ça. C'est du lait. Non, j'en veux pas. Bois, je te dis, et ne discute pas. C'est plein d'éléments nutritifs essentiels, tu en as besoin. Si tu veux devenir fort, tu dois en boire. Devenir fort? Ça ne le mènera nulle part. Moi, je reste ici quelque temps pour leur donner un coup de main. Hein? Tu plaisantes? Tim est prêt à risquer sa vie pour protéger ses amis. Je veux rester ici pour m'assurer que les gangsters ne feront pas de mal aux enfants. T'es pas sérieuse? J'en étais sûr. Le recul de l'arme est trop puissant pour mon épaule. Réfléchis avant d'agir. Si tu veux éliminer ton ennemi, tu ne dois pas viser la tête. C'est une cible trop petite et difficile à atteindre. Si tu dois tirer, vise le cœur. Car même si tu rates, tu toucheras quand même l'ennemi. Tu dois gagner de la force dans les bras. Tu ne pourras rien faire si tu ne peux pas encaisser le recul de ton arme. Je te tuerai. Tu entends? Au moins, on peut dire que tu as la rage de vaincre. Lui aussi veut se venger. Comme moi. Impossible d'accéder aux données, les accès sont sécurisés. Tiens, ce nom-là... Tiryu Lunatic, experte en nanotechnologie. Elle a fait des découvertes importantes dans le domaine de la nanotechnologie dès l'âge de 14 ans. Parfait, il faut que je la trouve. Elle est portée disparue à ce jour. Également connue comme une grande spécialiste des omelettes, bien que leur goût ne soit pas forcément garanti. Une spécialiste des omelettes? Le principal composant du blanc d'œuf, l'ovalbumine, réagit aux hautes températures. Je rêve, c'est une blague ou quoi? Bark, qu'est-ce que c'est? Oh, c'est tout noir. Ouais, c'est dégoûtant. Vous pourriez au moins faire preuve d'un peu de politesse. Mais t'as vu la tête que ça a? Eve, excuse-les. Ouais, ça sent rudement bon. Dis donc, Eve, c'est quoi ce machin tout noir? C'est une omelette. Ah, et c'est toi qui l'as faite, princesse? Tu vas en manger. Moi? Ouah, le grand va en manger. Ouah, trop fort. Il est super courageux. Mange-le, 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 mange-le. Oh, c'est
c'est pas mauvais finalement. C'est un peu cramé, mais ça se mange. Tu l'as mangé? Oh, c'est trop fort, ouais. Balèze, ça alors. Ouais. Tu ne dors pas? Avant de venir ici, j'étais toujours seule. Alors je regardais la lune pour qu'elle me tienne compagnie. Eve, ça te dirait d'être mon amie? Hein? Tu veux bien? D'accord. Merci. Laisse ça, tu saurais pas t'en servir. Tu t'imagines que c'est avec ça que tu vas venger la mort de tes parents? J'espère que Tim et Lion seront contents d'apprendre qu'on est devenus amis, toi et moi. Lion? C'est lui dont je te parlais tout à l'heure. C'est notre ancien chef. Malheureusement, il est parti. Qu'est-ce que ça peut te faire? Tu vas me faire la leçon? Détrompe-toi. Je ne dis pas que tu dois oublier ta vengeance. Mais c'est bien toi le chef ici, non? Tim n'arrête pas de faire des bêtises. Je me fais beaucoup de soucis pour lui. Et surtout, il s'entête à vouloir affronter ces gangsters. Ils sont trop forts. Les autres ont besoin de toi. Tu ne dois pas laisser tes désirs personnels passer avant tout ça. Si tu mourais... Qu'est-ce qui t'arrive? Pourquoi est-ce que t'es couvert de sang? Eh bien, tu vois, il semblerait que malgré tout, j'ai fini par trouver quelqu'un de plus fort que moi. Hein? Mais qu'est-ce que tu racontes? Écoute bien ce que j'ai à te dire, Train. Pour survivre dans ce monde, tout ce qui importe, c'est la force. Tu ne dois dépendre de personne. Tu es le seul en qui tu puisses avoir confiance. Tu peux pas mourir. T'as encore tant de choses à m'apprendre. C'est moi qui ai tué ton père et ta mère. Et tu voudrais que je sois ton maître? Si tu veux me surpasser un jour, tu dois vivre. Seul. Tu dois vivre et devenir le plus fort. Le plus fort de tous. Train Hartnett. Je sais, pas la peine de me le rappeler. J'ai pensé à tout ça. Mais... Je peux savoir pourquoi tu es devenue chasseuse de primes? Il y a quelqu'un qui prend soin de moi. Ah, ton amoureux? Et qu'est-ce que c'est? C'est eux! Les revoilà! Les enfants, restez à l'intérieur! Tim! Mauvaise nouvelle, les enfants. C'est aujourd'hui que vous quittez les lieux. Allez-y, les gars. Où est la petite teigne de tout à l'heure? Allez-vous-en! Cette usine, c'est notre maison! Tu vas voir ce qu'on va en faire de ta maison morveux. Qui c'est celui-là? Hé, gamin, la fête est finie. Tu vois bien qu'on n'est pas venu pour rigoler. Allez, maintenant donne-moi ton arme. Si je te la donne, tu me jures de laisser partir la fillette? Ok, c'est d'accord.
Qu'est-ce que c'est que ça? Enflure! Ça va, Leila? Alors, on l'achève ou on le laisse vivre? C'est à toi de décider. Tim! Bah quoi, tu tires pas? Ce sale type n'en vaut même pas la peine. Que je ne revoie plus jamais vos sales têtes par ici! Dégagez de cette ville! Où est-ce que vous étiez passés tous les deux? Nulle part, on avait un truc à faire. Ça valait bien la peine que je m'inquiète pour vous. Pourquoi tu me regardes comme ça? Ton amoureux? On n'a vraiment pas de chance, on n'a pas pu trouver grand-chose. Monsieur Noir, où es-tu? C'est moi, Kyoko. Train? Mais il est pas petit, qu'est-ce que c'est que cette histoire? Hey, tu as retrouvé ta taille normale? Oh non. Hein? Mais oui, vous avez raison. Ça valait bien la peine qu'on se fasse du mouron pour toi. Et moi qui me suis donné toute cette peine pour rien du tout. C'est la douche qui lui a rendu sa taille normale? L'eau chaude l'a fait grandir. Un peu comme une nouille. Mais attends. On dirait que Black Cat a retrouvé sa taille habituelle. Est-ce que les effets se sont estompés ou y a-t-il une autre raison? Enfin, quoi qu'il en soit, nous avons tout de même récolté des informations précieuses. Creed et son groupe sont recherchés. La récompense est de 3 milliards. Tous les chasseurs de primes doivent y aller. Je rigole. Qui voudrait prendre des risques pareils? En plus, ils ont une longueur d'avance sur nous. Personne ne serait assez stupide pour se lancer dans un boulot pareil. Et si on